And yes, so as President Muhammadu Buhari today dey mark the end of the first year for the second 4-year term of im administrate and the fifth year of im government for office, the presidency on Thursday claim salutary impact for all facets of their Nigerian life. And just as dem release list of successes and wey the presido don sama since May 29, 2015. And for the release wey dem made available to newsmen, the presidency yarn say between May 29, 2015 and when dem be inaugurate am for the first term, and now say Buhari administrate, dem don make a salutary impact for almost everywhere for obodo Nigerian life. And specifically, the presidency, through the special adviser for media and publicity, Femi Adesina, claim say government don sweep into office for the wings of change, and dem say change don shele for nearly all phases of national life, and where the lofty goals have been yet to dey attained, say na work in progress, and say eyes dey fixed for the ball, no distraction. And yes, so to join us now live via Skype na Ezeugwu Chukwudi, wey be social commentator plus OAP. Chukwudi, we dey greet you this morning. Chukwudi, we dey greet you. Good morning, Chukwudi. I greet you. Good morning. You dey hear me? Yes, I dey hear you. Thank you say you join us on top of Pidgin News this ogbonge kajad morning. So how you go take rate Buhari 1 year inside this im second term as presido of obodo Naija? E get wetin oyibo people dey talk. Dem go talk say government exists in continuum. That one mean say the work of government no get expiry date, e no dey finish. The work of government dey always continue. Now, why this one dey special na say na the second term for office na im President Muhammadu Buhari dey. And if you check wetin our law talk, our law talk say person wey be president or governor for inside this country, you get a term of 4 years, one term be 4 years, and you get a maximum term of two terms, that is 8 years if you plus everything together. Now, President Muhammadu Buhari don do im first 4 years. He enter for 2015. For 2019, we do general elections, and na him win the election. And today make am 365 days since he do 1 year for the next term. So na the sixth year of im office na him we dey enter inside like this. E dey very, very important make everybody know say the work of government na wetin dem dey see. Dem no dey explain wetin government work be. Government work no be red carpet wey be say you go roll am when the thing don finish. Na wetin people dey see, and people go build on wetin dem don see. And Nigerians, na dem go use their mouth judge to talk say whether President Muhammadu Buhari, all the work wey he do for him first term and wey he don do for this first past year, whether na something wey be say e show for their body. Me, I go look three key areas. And the reason why I wan look three key areas na because of say, if you check the way wey be say im government take campaign and take enter for the first term for 2015, e just be like say na the foundation wey Nigeria stand on top. Make we start with the economy of Nigeria. President Muhammadu Buhari government talk about economic diversification. That one mean say the dependence on crude, that is, everything wey our eye dey look na only oil, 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 say dem go comot am. Make we ask ourselves the truth. Make we check how much dey inside the account balance of this country and where that money dey come from. Make we talk whether we don diversify our economy. The truth be say, with all the evidence wey dey available, we never diversify our economy. That crude wey we dey dependent on since the return to civilian rule for 1999, na im we still dey dependent on. If we check wetin dey bring money enter inside this country, that thing still dey account for a bulk, that is plenty, of wetin dey make us dey receive alert inside the account balance of our great country, Nigeria. Make we leave the economy. Make we talk about how the economy dey impact for the people, because the economy just be like the foundation wey the country dey stand on top. Now, when the people dey see the impact for their life, those people go fit beat their chest say dem dey better off. Make we check wetin NBS, the National Bureau of Statistics, the numbers wey dem bring out as e dey concern the number of poor people inside obodo Nigeria. The number dey increase. The number dey increase. And the way wey be say the picture dey, fear dey say the thing go even increase more because of if we enter post-COVID now, there's some kind things wey be say we go face. So the truth be say, if President Muhammadu Buhari dey work o to improve our economy, he need to do plenty things. And I go give advice on wetin dem suppose do. One, excessive spending for government. E just be like say na only those wey dey government na dem dey fat. The rest of us dey lean. So e go good make government check their spending. If you check budget, e get wetin dem dey call recurrent and capital. Capital na those things wey our eyes dey see, wey dey impact our life. Recurrent na the one wey be like say na breeze na im carry am. Recurrent na im dey plenty pass. We dey pay allowance, we dey pay this, we dey pay that, we dey service lifestyle, we dey service debt. Meanwhile, Nigerian people dem, dem dey suffer. So e dey very, very important make government check their spending and see how dem fit stop this waste and put am for things wey dey very, very important. Make we also talk about security. Security dey very, very important. Wetin dey happen for Nigeria today na wetin dey bring tears for people eyes. See Southern Kaduna, see Katsina. We no dey hear, we promise decisive action. We are going to deal with them. No dey tell us wetin you wan do. Make we begin dey see results. Our security people, we suppose dey cut cap give them because these people, dem dey try. We don stretch our military to the point wey e be like say if two people quarrel, na army dem go call. Wetin police dey do? So e dey very, very important make we give our security personnel dem all the thing wey dem need, the equipment wey dem go need o, training and retraining, everything wey go make dem fit do their work well. And make we also invest in human capital, because na im go encourage people to look say, okay, I dey special. I wan contribute my own to the development of my country. Make e no just be say na kilikili and bonbon. Then finally, organization for government. E just be like say anyhow behaviour na im we dey see. You see recently the quarrel wey happen between the ogbonge minister, Pantami and Abike Dabiri. Two of them come go on top of social media, dey accuse themselves. This one talk, this other one talk. You don also hear the kind powers wey be say the former chief of staff bin get, and how e be like say he use him powers anyhow. Okay, so, Chukwudi, sorry say I dey cut you short. I see say you dey para well well. Many, many things dey inside your mind, and when you wan pour out to show say this government make dem do the things wey really dey your mind. But then make I just ask you one last question. Which advice you wan give the government going forward, as e be say dem still get like 3 more years or 2 more years to take still rule we obodo, and that change wey dem say dem wan do, you don see am, or wetin be the way forward last last? Foremost, make I tell people wey dey government, government no be NYSC. Dem no dey go government to go learn how to work, or to go train, or to go do wetin. Dem no dey do IT for government. Government no suppose be where apprentice dey come learn work. This one no be mechanic workshop. Government na people wey dey serious and wey wan work. And those wey dey government need to understand say na one of two things. It's either people go remember you for enduring legacy, or dem go consign you to the dustbin of history. If we check Nigeria since Nigeria gain independence, I fit mention some people wey be say I dey very sure say if we dey mention some great leaders for this country, you must mention them. People like Nnamdi Azikiwe, people like Obafemi Awolowo, people like Malam Aminu Kano, people like Ahmadu Bello, people like Tafawa Balewa. Because of the things wey be say these people do when dem dey position of authority, na im make Nigerians dey remember them. Many people today just think say na to chop money, to drive big motor, to live for big house. And na why nobody dey remember these people when be say these people don go. So e dey very, very important make dem know say the things wey you do, na im people go remember you for. And you must give account of your stewardship. History go codify all these things wey these people do. And it's either when we hear their name, we go say, yes, this person try for us, or we go do, this person no do anything at all. So e dey very, very important make government know say the change wey dem promise, Nigerians dey wait for am o, and the earlier dem start, the better. Dem still get 3 years. I wish them all the best. Thank you so much, Chukwudi. We see say you do press up well well and come this ogbonge platform, come give us all this informate. Make you get ogbonge day. Thank you very much.